Dominica undecima per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eque lexio Sancti Evangelii secundum Mateum. In illo tempore viden si esus turbas. Misertus est eis quia erant vexati et iacentes sic ut oves non habentes pastorem. Tunc dicit discipulis suis, Mesis quidem multa operari aut in pauci rogate ergo dominum mesis ut mittat operarios in mesem suam et convocatis duodecim discipulis suis dedit illis potestatem spiritum in mundorum ut eiterent eos et curarent omnem languorem et omnem infirmitatem duodecim autem apostolorum nomina sunt ec. Primus, Simon cui dicitur Petrus, et Andreas frater eius, et Iacobus, Ebedei, et Ioannes frater eius, Filipus et Bartolomeus, Thomas et Matheus publicanus, Iacobus alfei et Tadeus, Simon cananeus, et Judas Iscariotes, qui et tradidit eum. Os duodecim misi di Iesus, precipiens eis et dicens, in viam gentium ne avieritis, ed in civitate samaritor, samaritanorum ne intraveritis, sed potius ite ad qui perierunt domus Israel. Euntes autem predicate dicentes, Apropincuabil regnum chelorum, infirmos curate, mortuos suscitate, leprosos mundate, demones eichete, gratis acepistis, gratis date. Verbum domini. En aquel tiempo, al ver Jesús a las gentes, se compadecía de ellas porque estaban extenuadas y abandonadas como ovejas que no tienen pastor. Entonces dijo a sus discípulos, La mies es abundante, pero los trabajadores son pocos. Rogad, pues, al Señor de la mies, que mande trabajadores a su mies. Y llamando a sus doce discípulos, les dio autoridad para expulsar espíritus inmundos y curar toda enfermedad y dolencia. Estos son los nombres de los doce apóstoles. El primero Simón llamado Pedro y su hermano Andrés. Santiago el Cebedeo y su hermano Juan. Felipe y Bartolomé. Tomás y Mateo el Publicano. Santiago el Alfeo y Tadeo. Simón el Celote y Judas Iscariote el que lo entregó. A estos doce los envió Jesús con estas instrucciones: No vayáis a tierra de gentiles ni entréis en las ciudades de Samaria, sino id a las ovejas descarriadas de Israel. Id y proclamad que el reino de los cielos está cerca: curad enfermos, resucitad muertos, limpiad leprosos, echad demonios. Lo que habéis recibido gratis, dad lo gratis Palabra del Señor ¿Y dónde tus ochlos esplanchniste periauton hoti esan esculmenoi kai errimenoi hosei probata me ejon tapoimena Tote legeitois matetais autou homen therismos polus hoide ergatai oligoi deecete un tu curiu tu therismu hopos ek ergatas eis ton therismon autu kai pros kalesamenos tus dodeka mathetas autu edoken autois exousian pneumaton akatharton hoste ek vale in auta kai therapeu in pasan noson kai pasan malakien ton de dodeka apostolon to onomata estin tauta πρώτος Σίμων ο λεγόμενος Πέτρος, καί Ανδρέας ο αδελφός αυτού, καί Ιάκωβος ο του Τσεβαδάιου, καί Ιωάννης ο αδελφός αυτού, Φίλιππος καί Βαρθολομάιος, Θομάς καί Μαθάιος ο τελώνες, Ιάκωβος ο του Χαλφαίου, καί Θαδάιος, Σίμων ο Κανανάιος, καί Ιούδας ο Ισκαριώτες, ο καί Παραδούς αυτον. Τούτους τους δώδεκα απέστειλεν ο Ιησούς παραγκαίλας αυτούς λέγοντες: «Εις χοδών εθνών με απέλθετε καὶ εις πόλην εθνων με απελθετε και εις πολην σαμαριτων με εις ελθετε. Πορεύούσθε δε μάλλον προς τα πρόβατα τα απολολότα οικού Ισραήλ. Πορεωόμενοι δὲ κρύψετε λέγοντες ώστε ένγικεν η βασιλεία τον ουρανόν». astenuntas therapeute, necrus egeirete, leprus catharitzete, daimonia eqvalete, dorean elabete, dorean dote. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.